en los Estados Unidos, rodeados de cruces. Jacob había cruzado el Atlántico con su familia para llegar allí, a un cementerio con cruces de piedra. Menudo chiste. Chiste para Swart. Se rió, con auténtico regocijo en la risa, rascándose las axilas, la tripa, la entrepierna, porque Dios es un bromista. Hasta dolerle todo de reírse, resoplando sobre la pala con un regocijo incontenible, hasta que las lágrimas le corrieron por las hirsutas mejillas y cayeron sobre el metal oxidado. Jacob se frota los ojos. Esto es un sueño. Me lo echo encima. Ese es mi sueño. Estados Unidos. Todas las mañanas el mismo sueño, Jacob? Un fantasma que vaga por este lugar, ocupándose de los cristianos muertos. Hablaba solo. No había nadie más. Imposible hablar con Ana, ni con sus hijos. Veía en sus ojos cómo lo temían. Veía en los ojos de aquellos otros cómo lo compadecían. Pero allí estaba la pequeña. No había querido encariñarse con ella, convencido de que se iba a morir. Pero ni la infección bronquial ni el sarampión acabaron con su hija. Rebeca. Estaba empezando a decir el nombre despacio. Durante mucho tiempo no se había atrevido. Un día, Rebeca era lo bastante mayor para caminar sin ayuda, lo bastante mayor para jugar al escondite con su padre, primero dentro de la casa y luego fuera, en el cementerio. ¡Oh, oh! ¿Dónde se esconde la pequeñina? Detrás de aquella cruz, ¿no es eso? Jacob no la verá. A Rebeca se le escapaban risitas y chillaba emocionada, asomando por detrás. Y papá de todos modos seguía sin verla. Ojos entrecerrados y llenos de arrugas, porque Jacob había perdido las malditas gafas en algún sitio, arrebatadas y partidas en dos. El búho de Minerva solo remonta el vuelo al atardecer. Aquello era de Hegel, el gran sacerdote de la filosofía admitiendo el fracaso de la razón humana. Ah, los ojos de papá pasaban por encima de la pequeñina sin verla. Un juego de lo más entretenido, divertidísimo. Jacob no era un hombre grande, pero se había hecho fuerte gracias a su astucia. Un hombre bajo y robusto, pero, para vergüenza suya, con manos y pies de mujer. Usaba, sin embargo, las botas del anterior encargado, hábilmente rellenas de trapos. A los funcionarios de Milburn se les había presentado con tal cortesía para tratarse de un simple obrero que habían quedado impresionados, ¿no? Caballeros, estoy capacitado para un trabajo así. No soy un hombre grande, pero soy fuerte, se lo aseguro. Yo soy, ¿cuáles eran las palabras? Jacob las conocía, una persona fiel. No cejo. En el juego de no ver a la pequeña, se le escapaba de la casa. La pequeña se escapaba de la casa o lo seguía hasta el cementerio. Deliciosísimo. Escondiéndose de él se convertía en invisible. Al asomarse para verlo era invisible. Al esconderse detrás de una cruz, temblando como un animalito, los ojos de Jacob pasaban por encima, como si no fuera más que una de aquellas diminutas mariposas blancas que flotaban sobre la hierba. ¿Nadie? ¿No hay nadie? ¿O hay alguien? ¿Veo un fantasmita? ¡Ay, no! Nadie. Aquella hora tan temprana, papá no había empezado a beber aún. No se impacientaba con ella. Le guiñaba un ojo y hacía un ruido de besos sonoros con los labios. Incluso mientras, la pequeña lo veía, como si la luz perdiera intensidad, se olvidaba de ella. Sus pantalones de trabajar estaban remetidos en las botas de goma, la camisa de franela muy suelta dentro de la cintura, sin correa, la camisa remangada, los pelos hirsutos de los antebrazos brillantes como metal. Llevaba el gorro de paño gris, la camisa desabrochada en el cuello. Movía la mandíbula, sonreía y hacía muecas mientras balanceaba la guadaña, vuelto de espalda a ellas. «Fantasmita, vuelve a casa, ¿eh? Vete ya». El maravilloso juego del escondite había terminado. ¿O no? ¿Acaso se podía decir que el juego había terminado? Porque de repente papá no la veía, igual que si se hubiera quedado ciego.
como los ojos semejantes a bombillas de los ángeles de piedra del cementerio que le hacían sentirse tan rara cuando se acercaba a ellos. Porque si papá no la veía, no era su pequeñina, no era Rebeca, carecía de nombre. Como las cruces diminutas, algunas tumbadas sobre la hierba, como lápidas, tan erosionadas y desgastadas que ya no era posible ver los nombres. Tumbas de bebés y niños pequeños. Eso eran. ¡Papá! Rebeca quería dejar ya de ser invisible. Detrás de una estela bajita, inclinada por encima de un montículo de hierba, temblaba, inmóvil. ¿Podía montar en la carretilla? ¿La empujaría él? No daría patadas, ni chillaría, ni se comportaría tontamente, lo prometía. Si en la carretilla había hierba segada en lugar de brezos o tierra de sepulturas, la empujaría. La extraña carretilla vieja que daba bandazos y saltos, como un caballo borracho. Su voz lastimera se alzó débilmente. ¿Papá? Parecía no oírla. Estaba absorto en su trabajo, perdido para ella. Su corazón infantil se encogió, dolido y avergonzado. Tenía celos de sus hermanos Herschel y August. Ayudaban a su padre en el cementerio porque eran chicos. Herschel se estaba haciendo tan alto como su padre, pero Gus seguía siendo un niño pequeño. Larguirucho, el pelo afeitado casi al cero y la cabeza con bultos, pequeña y absurda, como la cabeza calva de una muñeca. En la escuela a Gus lo habían devuelto a casa porque tenía piojos. Lloraba porque le habían llamado ¡bicho, bicho! Y algunos de los chavales le habían tirado piedras. Fue mamá quien le afeitó la cabeza porque papá no quería acercarse. ¿Quién era ella? ¿Rebeca? Mamá decía que era un nombre precioso porque lo había llevado su bisabuela, que vivió hace muchos años al otro lado del océano. Pero Rebeca no estaba segura de que le gustase el nombre, como tampoco le gustaba lo que era, chica. Había dos clases, chico y chica. Sus hermanos eran chicos, de manera que a ella le tocaba ser chica. Tenía su lógica y Rebeca lo entendía, pero de todos modos sentía la injusticia. Porque sus hermanos podían jugar en el pantano entre los tallos de la serpentaria si querían, pero ella no. ¿Le había picado una abeja y había llorado mucho? ¿O le había asustado mamá pellizcándole en un brazo para hacerle ver lo que era una picadura de abeja? Todas las mañanas mamá le cepillaba el pelo, que era pelo de chica, y se lo tensaba para hacer que le doliera el cuero cabelludo. Y la reñía si no se estaba quieta, o si se hacía rotos en la ropa o se ensuciaba, o se gritaba mucho. «Rebeca, eres una chica, no un chico como tus hermanos». Casi oía la voz de mamá, excepto que estaba en el cementerio detrás de papá, preguntando si podía ayudar. ¿Podía ayudarle? ¿Papá? Sí, claro que podía ayudar a papá. Arrancar malas hierbas de poco tamaño, arrastrar la carretilla hasta la carretilla, ramas rotas de los árboles o de otros restos después de las tormentas. No se arañaría con los malditos brezos como papá los llamaba, ni tropezarían, ni se haría daño. Tenía las piernas cubiertas de moratones, los codos con costras. Estaba ansiosa de ayudar a papá, de lograr que la viera de nuevo e hiciese el ruido seductor de los besos sonoros que le dedicaba exclusivamente a ella. Aquel resplandor en los ojos de papá, eso era lo que anhelaba ver. Aquel destello de amor por ella, aunque durase poco. Corrió y tropezó. Rápida la voz de papá. «¡Condenada! ¿No te he dicho que no?» No sonreía. Su rostro estaba tan cerrado como un puño. Empujaba la carretilla por la hierba espesa, como si esperase romperla. De espaldas a ella, la camisa de franela empapada en sudor. Con un terror repentino de impotencia infantil lo vio alejarse de ella, como olvidado de su hija. Aquello era ya no ver. Aquello era la muerte. Papá gritó algo a sus hermanos que trabajaban algo más allá. Sus palabras eran poco más que gruñidos con un punto de irritación y sin afecto en ellas. Pero Rebeca anhelaba que le hablase a ella de aquel modo,
como su ayudante, no como una simple chica a la que se mandaba a volver a casa. De regreso con mamá, la casa que apestaba a queroseno y a olores de comida. Profundamente herida, tantísimas veces, hasta que a la larga se decía que lo odiaba. Mucho antes de su muerte y de las terribles circunstancias de su muerte, había llegado a odiarlo. Hacía mucho tiempo que había olvidado cómo en otro tiempo lo adoraba. Cuando era una niñita y él, a veces, parecía quererla. El juego de no ver. La hija del sepulturero. Joyce Carol Oates.